Tib no txheev dej no, tau dej no tias tau lawm, tau dej tsuab kawg ntuj los nag na. Los nag ces txheev tau dej tsuab kawg. Cov tshav zeb no loj kawg, tab sis sab tim no tshav kub kub tawg tas tej lub no. Yus saib no mas nws zoo ib yam li txhua xi mas puab, tab sis mas kuj tsis yog thiab, nws tseem tseem pob zeb na yom. Nws tseem tseem pob zeb, nws zoo ib yam cov pob zeb phav kaws na yom. Yog lawv, koj saib lawv txaug na, cov no ces yog lawv txaug na, nws pom tej cov niam txaug txaug tej, txaug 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 tej kab tej kab tej kab no rau hauv na yom. Ces cov tshav zeb no ces nws zoo ntawd na. Lawv kom yuav muab ib lub thauj coj pes, khawb thauj coj pes rau dej ntshe tsis txeej os yom. Tawg tawg tej lub no. Cov tom no. Koj sim mus sawv nram lub ntawm koj, ntawm koj na. Mus sawv ntawm lub koj, ib lub koj tsis siab yam koj as. Lub no koj tis siab thaj tsam li 90 xas na, lub no na. 90 los yog 80 na lub no na. Tig tuaj tom no. Ub, teev tau ib qho dej ntau nyob hauv no thiab os. Sab tim no tsis loj npaum li cov pw sab tim wb thaij ua ntej tid na yom, cov sab tid nws loj dua cov no na yom. Cov no kuj yog me zog, nws kuj yog muaj ob peb thwb thiab, lawv kuj txaug lawv cov loj cov me thiab yom. Cov no yog cov neeg me me ev xwb os. Cov no yog cov poj niam ev. Poj niam ev tau. Ho lub tshav zeb peb ces nyob puag tid na, nyob puag tim lub roob dub dub loj loj tid laug los rau hauv taw na yom. Lub tshav zeb peb na, nyob puag tim lub roob dub dub ncaj ncaj tsob thuv taw tes ntawd laug los rau hauv taw ces nyob muaj hav pom khab do do yam li qhov no na yom, ces nyob hav pom khab thiab na yom. Sab tid qhov no ces peb lub zos ces nyob tim no na yom, lub zos ces yog nyob tim no. Ces peb lub xam na mws, peb lub zos nyob tim no ces peb tuaj tim no tuaj, ces tuaj tim no ces lub roob no sab tod ces tuaj sab tod muaj txoj kev tuaj, ces tuaj tim lub tshav zeb peb, ces tuaj qhov no tuaj nyob qhov no ces yog tshav zeb ob na yom. Phooj ywg na, leej twg twb ho tau tuaj pom lawm no los ho txhob xav li cas thiab na yom. Ho cov tsis tau pom no leej twg ho xav tuaj saib no los tuaj tau na yom. Ho tsis paub kev no los hu tuaj kuv mam li qhia kev tuaj saib los tau. Kuv yeej txwm nyob rau teb chaws no ces tuaj na yom, tsis paub kev li cas qhia kuv na yom. Tuaj txog qhov twg los kuv yeej xam maj qhia tau nej tuaj saib tag na yom. Ces tuaj li cas tuaj li cas thiaj tuaj tshwm na yom, rau qhov tias kuv yeej tseem nyob teb chaws no ces hu ua tej kev no xwb ces kuv yeej paub zoo na yom. Tham li ntawd yog nej cov phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv, cov kwv tij neej tsa sawv daws na, leej twg ho xav tuaj saib tshav zeb no los hu tuaj tau, kuv ho mam li qhia qhia kev nej tuaj saib thiab na yom. Ces kuv muaj lus zoo siab ua nej tsaug ntau ntau na yom. Tso nej saib li no na, muaj li no rau puag tod, muaj peb lub li no rau puag tod. Sab no ces nws nuam nuam yaj li no pais rau puag tid lawm. Puag tid yog laj xeem no yom, puab yog ntawm qhov lawv yug nyuj yom, puas yog? Ntawm qhov no suav suav yaj zoo ncig ua si thiab kho kho siab os. Muaj tshav zeb li no thiab, zoo thaij, thaij kwv txhiaj, thaij nkauj, thaij ub thaij no kawg na. Muaj ntoo ntxoov ntxoo tej no tib si thiab na. Kho siab kawg, nws muaj ob peb lub li no puag nrad, puag tim es tshav zeb peb puag tid ces nws muaj kiag ua ib ntsau ua ke kiag xwb os. Kuv twb mus txog ib zaug lawm. Hnub no wb mus tshawj los ces kuv hais kuv tus hlub tias kom wb los ncig thaij duab thiab yees duab me ntsis ua si no ces wb thiaj li los yees duab thiab wb thiaj li los tsom tsom rau nej sawv daws tau saib no na. Sab no ces mus rau puag tim peb tsev lawm. Cov phooj ywg, kho kho siab lub caij no na, nplej tab tom pib txhawv thiab, pib txhawv zom zaws thiab, nroj tsuag tab tom pib ntsuab ntuj los los nag thiab, hnub no tshav tshav ntuj ces kho siab kawg. Kho siab xav hais kwv txhiaj xwb na zaum no, tab sis mas ib tsam ces sij hawm ntev thiab os. Koj twb hais kwv txhiaj ne koj puas hais? Koj sim hais soj. Hais los tuaj tau koj kuv mam thaij. Hais li cas los nyob ntawm yus txawj xwb. Hais mas. Hnub no tuaj txog qub pleev nkauj nraum tej chaw nyob chaw ncig, lawv mus ua neej tag muaj nyiaj tag tshuav yus nyob txom txom nyem tom qab na, nco nco lawv ne. Nco nco lawv. Coj nej los saib li no xwb na, es wb yuav mus tsev lawm thiab os. Tus txog ntawm no es cua tuaj txias zias ho kho siab kawg na. Coj nej mus saib tom ntej no, tom ntej no ces wb yuav mus tsev lauj. Kuv qi qi taub xwb os, kuv twb tsis txij lub no na. Muaj cov pw pw los muaj, tuaj txog thaj chaw no mas nco kuv ob tug niam laus nyob rau Nyab Laj teb kawg na. Nco ob tug niam laus nyob Nyab Laj teb thaum no 30 xyoo tag no, kuv coj nkawd tuaj, peb tuaj ncig ua si txog tej chaw no, es peb tuaj zaum ntawm no, rov qab tuaj ncig txog tej qub chaw no nco nkawd kawg os. Yog hais tias neb mus pom cov video no ces seb neb puas nco kuv na. Tuaj ncig txog thaj chaw no es kho siab kawg os.